ताबीरीब मयामबु जेसी निंगथौजाना तरामना ओक्सरी आराधागी राजकुमार की अनिसुब तांकक मियाम की मफमदा अमुक पुदुना लाक्सरी मयाम पुन अमुक तामिनरसी राजकुमार ब्रेकमजित चाहुरब लंपाक्तु यौखिदुना निंगथौ पसुरासना थुलक्प ngaiduna leikri राजकुमारी इंदुरेखासु आराधागी राजकुमार मपाबु लानसिंगनब लागले ताबदा महाकसु लानगी थौरांग लोइरदुना मपागी मनाक्ता लागले निंगथौ अमदी राजकुमारी इंदुरेखा मनाई सिंगना थौगल तौरदुना चाहुरब लंपाक्तुदा थोरकले राजकुमार ब्रिकमजित इंदुरेखाबु लामना उबदा माबेल लैरमिना हायरकपसिंगदु निंगसिंगलखि मापुनिंगदा खलखि ओंथोंनासु फजख्रेदा करमनाबु लानथेंगनसिगे असुक फजख्रबी महाका आइगे गुरुगी अनिंगबा अमदी इबेनगी अपांबा थुंगन्नबा मागा लान मयुकनदबदी याररोय असुमना मौन मौन राजकुमारदु खनख्रे निंगथौ अमदी राजकुमारीसु लंपाक्तुदा यौसिलक्तुना इंदुरेखाना मपाबुंगबु खुरुमलगा हायरखि पाबुंग महाराज लानसी नसा मयुकनजगी पाबुंगदी नुंगाइना पोथादुना येंगदुना लेबिरो मपाबुंगसु मसागी मगुन खांगबना मसाबु खामदना थादोरले इंदुरेखा मखुत थौरब तामा पाइदुना बिक्रमजित तमना कन्ना लंगलले इंदुरेखागी तादु बिक्रमजितना सोंखतुना ओखरे अदुगा लैमाइदि युंगदुना थंख्रे इंदुरेखा मापुनिंगदा साउनिंगबा फावरदुना थौरब तेन अमा सत्तुना कापलगले पायरगलिबा इंदुरेखागी तेनदु ब्रिकमजिना लै परेंग ओलहंदुना सोंखतलगा मंगक्सम मपा साना हुहनख्रे इंदुरेखा इकाई खिबना ममाइदु ngang तौख्रे साउनिंगबसु फावरदुना चावरब कई अमा ओनखिदुना बिक्रमजित तमना कन्ना सियनसिलगले बिक्रमजित मकोक्ता येलिबा फीदु लौथोक्लगा इंदुरेखाना ओलिबा कईदुदा लंगसिलगले फीदुना कईदु मखोंग मखुत पुनसिनख्रे इंदुरेखा लेंगबा ओटपा ngamखिद्रे बिक्रमजित हायरखि राजकुमारी नंगबु फादबा यादबना आइगी फीसिना नंगबु फारे इफमदा माइथिरे हाइबा याबिरबदी आइगी फीसि लौथोक्सरगे राजकुमारीना ओलिबा कईदु मारु लुक्थना लेख्रे राजकुमारी मोंगदु खांगलबदा बिक्रमजितना पुलिबा फीदु लौथोक्ले इंदुरेखा मागी असेंगबा सक्तमदा हंजनख्रे अदुगा इकाइरप तौना हायरखि राजकुमार आइगी वाफम सिमदरी ताबियु आइबु माइथिबा पीबा ngambada aigi ipuroiba oigani haiba aigi wasak amakak leiki masidadi tungan biu haiduna Rajkumar Brikamjit ki makhong sokna khurumkhre Rajkumari nangi wasak soidana tungan gani haiduna Indorekha bu Brikamjita singat bikre thawongdu ubada dingthau Pasuraj yamna chawraduna laurakhi hai Rajkumar Brikamjit लानगिदमक थौरांग तौरो आइगी इमांगदा कयाम कुइना खांगदुना नंगबु लैबा ngamjagani वाइसी हाइदुना Pasuraj मकुतदा थौरबा थांसांग अमा पाइदुना सियनसिलगली खुदक्ता राजकुमारसु लैबाकदा युंगदुना लैरिबा इंदुरेखाना लंगलखिबा तादु पुक्तुना पाइख्रे राजकुमारी इंदुरेखा तौफम खंगदबना Rajkumar Brikamjit की मतुंगना लेपतुना लैरम्मी राजकुमारसु कन्ना चेंसिलक्तुना निंगथौ Pasuraj का मायोंगनादुना थांग अमदि तागी लान हौख्रि इकुई कुइदना Pasuraj की थांगदु Brikamjit की तादुना कंथदुना लैमाइदा तानख्रि सावरब निंगथौदु सावरब कई अमा ओंदुना Rajkumar तमना चोंगसिलक्ले राजकुमारसु सावरब कई अमा खुदक ओनखिदना निंगथौना ओलिबा कईदुगी खौरी सरमदा चिकलगा लंखिबदा निंगथौना ओनबा कईदु फना सांगना पायरगा लैमाइदु येसिनदुना ताख्रि
Laimai takrabada ningthau Pasuras masagi saktam da onthorakli. Thina sokpana pak hogatpa ngamkhidre. Rajkumar Brikamjit amadi Indorekha jangsilaktuna ningthau Pasuras bu khurumjarami. Thina soklaba ningthau Pasuras tamna hogalaktuna machanupi bu nungsina yenglaga hairakhi. Ipagi bema ngasidi ipa pele. Ipana maithi jarabasu isagi matik saba napuroiba phanglabada maithi basi mai pakpagum nungaiba phaure. Lao Aradhagi Rajkumar ipa konge asumna Brikamjit punungsina konberami. Ipagi luhup silawro nangi gurugi maphamda sinajaru. Madugi matungda nakhoi anibu ipana sauna luhongbigani. Indorekhana haijabadagi Brikamjit konungda nongmaduma leiraga nongalaga gurugi manakta satpa haina yanare. Makoi punna konungda sanglaktuna sambubu kaisum sangdagi lauthokle. Indorekhana yamna haraujana athum ahau sana thaknaba kaya sin langjare. Sambu amade Brikamjit konungi phajarba ka amada tumle. Brikamjit yamna wakhal nungaijina tumthakhare. Nongalaktuna Brikamjit hawgalakpada magi marup sambu leiramdre. Ngarang ningthau Pasuras ki luhup mangonda sinakhibadu magi phamung manakta thambadusu leiramdre. Brikamjit parak Indorekha gi manakta laktuna warol pumba tamle aduga mapa ningthau gi manakta lakminare. Ningthau Pasurasu warol pumba tarabada yamna shaure. Rajkumar Brikamjitsu mabuk phatraba magi marup sambugi sajattuda yamna sauningle. Indorekha bu pungmen paumenaramduna ningthau Pasuras bu khuramlaba matung Guru Badaramna leiriba mafam tamna khongsanba haurakli. Sambudi ahingdagi hawgattuna lona satkrabana Brikamjitna tanaraklabasu phangba ngamkhidre. Numit kharanigi tungda Sambu Guru Badaramgi arsham yaukre. Parap sankhiduna Gurubu khurumduna Sambuna hairakhi. Gurudev nanaina Pasuras ningthaubu maithiba piduna magi thawai mangni khallaba lupsi munduna puraklabani. Haujikti Pasuras bu maithiba piramlabanina Gurugi athoiba sisya mingthondu nanaida pinabiru. Guru Badaram mapungningsda haraujare adubu Sambuda hanglakhi. Nungsiraba aigi sisya Sambu nangi nawa hai tabada ipa pele adubu nangi marup Brikamjit nanga loinana laktriba karigino ipada warol pumba khanghalu. Gurudev tabiro nasana waram pumba tamjaraklagi. Aigi marup Sambudi aihagna Pasuras ka kanbalan soknabadasu yaudi nungsi nungonda ngauduna adum laikre. Ningthau Pasuras ki machanupi Indorekha bu urubada ngaukhiduna Guruna pirakpa yathangbu thausadana Indorekha tabu uba phangjanaba Rajkumari gi leifam oiriba mafamduda lumduna leikhi. Aina maithiba pikraba ningthau Pasuras ki makhongda tuduna machanupi Indorekha bu pibinaba haijaduna leihauri. Nasadi ithanta aigi marup ki mataudu ubada onthokna ikaiba phaujaki. Madi onthokna pangdaba haibadu oiramle Gurudev. Magi mataududa ikaiba phauraduna aihak Pasuras ki luhuptu mullaga mabu kauramdana Gurugi naktamna adum laklabani. Iya aigi sisanabu aduk yamna tonthabalisat mabu aigi yengnabadugi makhongda tuduna sangsakadabugi saruk lan tawduna machanupidu mullabasu yaidana. Onthonai kaikhreda Pasuras ki mamangda asumna ngangnari ngagi tanjada Brikamjitsu taha arsamduda sangsilakle. Yamna sauna Sambuda onseduna hairakhi. Itau Sambu nangdi onthokna tolaba miyoiba singi marakta ama oiramle.
tolaba miyoy ba singtana tawgadaba lisat pu itaw na setlaba kari haiba itaw Bikramjit ai pu aton ba miyoy nangna tawba lisat tumak guru gi mafamda aina tamlabani kari karam bai gi lisat nakhong na khotu yoli na ponduna leiram labada na thwai du aina kanbi khibani ai gi pangal law singtana phangjaba lupu ikai khangdraba nangna ahingda lona huduna pukhibani tabiu Gurudev itaw shambodi migi lisat chatraba tawimal khandraba miyoini takho aigi nungsiraba sissa animak nakhoi animak khanarganu nakhoi anigi matau sida aigi athoiba sissa khanbada onthokna luragani aduna nakhoi anida anawa sangeng ama amuk piragani handak mukti nongsuk maikai pangna sum chalo nomen mangani muk chalabagi tungda phajakraba pat ama thengnagani hairiba patu miyoiba kanagumba amatana changnaba ngamdraba pani miyoi hingsabu oi tawba sogrik kawba sathikrabani pa amana patubu ngaktuna thamlibani lainingba lamboiba kayana mafam chalubada ising khauranglakpada patugi isingbu thaksaningduna changjaruba kaya sugrikna nungsi haitana hatpikhrabani nakoina sugrikpu maithiba piduna makut punduna aigi nakta purau nakoi anigi landa hai singbadu kanana athoibu oi haibadu mangondagi hangduna khanglagani aduga amuksu takho masida aranba pambai tawba yaroi madu oirabadi aigi imangsida suriki pulliba makhutu thadauktuna amuk lanthengna hangani Bikramjitna Guruda hangjarakhi Gurudev matau karamna sugrik hairibaduna patubu kanagum amatta changhandana ngaktuna thamlibanu nasada magi waridu khanghanbiu taroi sasa sugrik mapana hingsabani mamana Brahman amagi masanopini sugriki mama lining pari set panopini mabu phaduna sugriki mapana lobi khibani nongwa patu ki mapanda sugriki mamana lai puja tauringaida sugriki mapa hingsabaduna patpanduda lakpa lining bakhra phaduna hanaba taurami mamana siansinduna lining basingdu hatana ba khamlubada sugriki mapana tharakpa khulaiduna soibedagi mamada panduna laikhidabani matamdu sugrik pakhang pharaklaba matamni umangda chathok lubadagi hanjalakpada mamado siduna leiramba ubada sugrik pakhatpana mapada mamado karamna laikhidabano haina hanglakhi mapa hingsabdun hairakhi ibungo namasi lainingba lamkoiba kharana halamlibani ipana su sauduna makhoi pumba halabani asumna hingsabaduna magi maraldu masada losin khirami hingsabadu masamaki nupibu haluba mafamduda laininglaktabadagi mafamdu thadauklaga chalasi haiduna masa sugrikta hairakhi adubu sugrikti mamana laikhidaba mafamduda adum leihorani aduga arakpa lainingba pumba hatkani haiduna ngasi phawba leiribani masini sasa sugriki wari Bikramjitna haijarakhi nungaijare Gurudev mara leijadraba laining kayabu haliba mahaktu dani piduna makut punduna pujarglage phare sasa nathaudang pangthok jaruru Bikramjit amadi sambu nongsuk maikai pangna lakle numit khara laklabagi tungda thambal hauri papat mayadu yosilakle pat mayadu da wang shaur basukrik leibadu makhoi anina ure Panthatana asum sangsilaktuna Bikramjitna laurakhi hai sukrik hai ba phatraba hingsaba nangbu dandi pinabagidamak Guru Badram ge sissa aikhoi laklabani nathwai hinglabadi aikhoi da thunamak changjaru sukrik yamna saurduna laurakli kari nakhoi da changjaba mafam sida arakpa pumba mathwai hingna hankhiba ngasi phawba yaudri
nakhoi animak nakok tu ye khai duna halage asum haiduna sukrik chaur bu yotum ma paiduna chen chelagli Bikramjit amadi sambu su sukrik ki maikai tamna chen chelagli sukrik na sapu kanna yotum duna thomlak pada sampu laithok panang hauda badagi mathabak ta panduna laimai da takri sukrik na amuk hanna Bikramjit tamna yotum du putharak pada Bikramjit na yotum du phakri sukrik ki mathabak ta Bikramjit na sapu kanna kaubada sukrik phana sang na paithok tu na tare Bikramjit chau na laurak ni hai sukrik nangi khulai si aina muledo adubu khulai yaudaba nangonda ai khulai si naroi asum haiduna yotum du langthokre Bikramjit sukrik tamna chanchelakle sukrik su phuk haugatuna chanchelaktuna hak thiengna na phuna ba haukre ngahak phuna rabagi tungda Bikramjit na sukrik pu yamna laksya ba hauragle sukrik pu ngakthi chaptuna thamkre madugi matungda Bikramjit ki makok tu poliba phidu lauthokuna sukrik ki makut pun ba hauragle tanja duda sangbu gyan khanglak lakre mamit pang thorakpada Bikramjit na sukrik pu makut pulibadu ubada phuk haugatuna taduna leiriba sukrik ki yotum du paiduna chanchelaglaga sukrik ki makok sapu kanna kandakre sukrik makok kaiduna tharo maro unduna sire Bikramjit sambu bu yamna saukre kari matawno maro aikhoi gi guru na sukrik pu hingna phaduna puru takpiraklaga nangna hekta halabako maru Bikramjit nangna mabu maithiba piba ngamdabadu ubada aina mabu hatpani kari haiba maru nangsi asuki matik toli dako Bikramjit amadi sambu yamna saunakri sauna man khibana makoi anido punna hanminaktri sambudi magi leibak sukratamna sauna dum satkre Bikramjit tantadana guru Badram ge asam tamna laktuna guru gi manakta sangsinduna guru bu khurumduna haijaraki Gurudev nasana guru gi yathangbu injaduna sukrika lanthengna jaki sukrikpu maithiba piduna makut punna bo honarakpa tanjada marup sambuna sukrikna pairamba yotumduna thomlakpadagi sukrik mathwai thakre matang aswaita warisi ani suba tangkak loisinjari thuna muk ahum suba tangkak puduna langna bo honajaki